Counseling, non, counseling, mocuwara don. Maincé uggwá ekkein pay gorí dibaré, ekkein. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome to Rohingya Essential English. Gom asó? Alhamdulillah, onor dókot añí gom así. Okay, aziya Advanced Vocabulary Words Parts 22, RE Parts 22. Tóile añára already 1 to 21 hoito already céc ói giyé, aijja 22 no? Okay. Tóile iín aijja 10 advanced words, ziín niki añárattú beci common, beci estemal goré de héndilla no, ziín niki zorur lage de héndilla. Okay, sai, sai cúru gorí. Number 1 or mazé asé de alluded, alluded. Ki hobo? ALLUD, alluded. Ibá alluded, ibá óilde verb. Alluded mane ki? Verb. Honó uggwá maincóre gúrai gúrai hotáre hoó de, ze honó uggwá hotá hoór, gúrai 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 hotá ekkánor hoór, hoito hoór, masal, hoó hoór de yián no hoór, arekkánor hoór, híin ibáre alluded. Tui alluded goródde beça. Don't allude me, tui añáre alluded no gorí, gúra gúra no hoís. Le alluded mane gúra gúra hoó de ibáre no. Honó uggwá hotáre gúra gúra zibá niki hoó ibáre. Example sailé buzím. He kept alluding to his wife, but didn't mention her name. Ki hoó de? He kept alluding mane híte keep alluding gorát accíl, gúrai gúra hoó mazé accíl, to his wife, hítar wife ore, hítar beçire, but kintu didn't mention her name, mor híbar nam ore no hoó. But hoó de ibá conditional conjunction, but hoó de ibá ki? Conditional conjunction or hobo no? Mogor híte no hoó híbar nam ore ki no hoil, mor gúrai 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 hoó, hoót accíl mor uán fusár gorí de uán nam ki? Nam, mor gúrai gúrai ki óiye? Hoó mazé accíl no? Acá gorí buzí faijjó. Okay. Next one, number 2 sai. Number 2 mazé equipment. Ibáre ki hobo? Equipment. Equipment. EQUIPMENT, equipment, noun. Samanar hobo. Picikriya. Samanar hobo no? Ki hobo? Samana. Example sai. Example mazé, the equipment of the photographer's studio was expensive. Ki hoó de? The equipment hoó mane samanagin. Ki hoó de? Mal samanagin of the photographer's studio. Niki photographer studio zin niki asé hín bolo was expensive ki accíl? Beci expensive, beci zirgi accíl, beci dami accíl, beci monga accíl no? Okay, next one, number 3 sai. Number 3 mazé de compulsion. Compulsion mane uggwá noun. Zin niki arekkán mojburi, honó ekkán no gorí no faron. Tumi honó ekkán ham diye, tumi mojburir sáte goráiya forer. Masal tiañ zore honó ekkán no gorí no faro, tuáñr uggwá compulsory. Hén somot compulsion, compulsion, compulsion. Zin niki mojburir sáte. Mollo mane loiya cin, zin niki no gorí no faro, tumi gorá forer tuáñr hén somot no. Mojburi uggwá tuáñr uggwá no. Ar example dekíle buzím. He feel a sudden compulsion to tell her the task. Ki hoó de? He feel a sudden compulsion to tell her the task. Híte bole ehsas goijjé, zin sudden compulsion lori, asón héndilla ibar mojburi lori ibar, ekkán no gorí no fare de mojburi lori to tell hoibolla bole, her the task, ibar sóiyi gán hotá hoibolla, sóiyi hoibolla bole ibar compulsion ore goijjé no. Ibar mollo mane loiya cin, buijjó né? No hoi no fare de, no gorí no fare de ibe, buijjó né? Compulsion, compulsion, compulsory. Sorry, gorí fariba, somosya nai, okay? Okay, next one, number 4 sai. Number 4 mazé smooth. Ki hoó de? Smooth. SMOOTH, smooth. Adjective. Ki hobo? Adjective. Teltoilla. Ze honó ekkán jinis teltoilla, ibaralla bole smooth, teltoilla. Ibaralla bole smooth. Ki hobo? Smooth. Example sai. Example mazé, her skin is still as smooth as silk. Híbar skin, híbar sam asé de, sam skin. Still e foijjonto bole as smooth endilla, zendilla niki silk hoó de no, zendilla niki ki hoó de, silk hoó de ki, hín dekka, teltoilla dóri no, silk hoó de dekka ki, teltoilla. Okay, number ar uggwá sai, next one, number 5 sai. Number 5 mazé counseling, counseling. Ibar ki? Counseling, COUNSELLING, counseling, counseling, counseling. Noun, counseling. Mocuwara don. Maincé uggwá ekkein pay gorí dibaré, ekkein yen gorí dibaré no. Maincé mocuwara don. Ze honó ekkán hammot advice share goron, honó ekkán suggestion don, honó ekkán ekkein yen de dibaré no. Counseling, mocuwara de dibaré hoó de counseling. Ki hobo? Counseling. COUN A C L L I N G, concealing. Ibáre ki hoiyum? Concealing. Buijjó né? Acá gorí buzí faijjó. Example sai. Listen to the counseling of your elder. Counsel. Listen to the counsel. Fún bóle tuáñr counsel, zine ki mocuwara ókkol fún, akkel de hínor, buddí de hínore fún, to your elder, tor dhoóñror, tor boror, mocuwara de mocuwara hínore ki gor? Fún. Listen to the counsel of your elder. Tor fún, zine ki tor dhoóñre mocuwara de hotá hínore ki gor? Fún keno? C nombor asé de hardship. Ki hobo? Hardship. Hardship, dúkkitta honó ekkán, tónkis, dúkkitta. Ibáre hoó de akka akkeri no honó ekkán, tóngiye dhouka. Dúkkitta beci tónkis ibálla bóli hardship ot anibo, direction hardship ki non, hardship, dúkkitta honó ekkán no. Añára already ekkán fañs ki gorí bóle example di, ehón example no di, beci lamba ói zargói video, ere edit gorá beci giya. Etolla. Ar video lamba ói zagói, giya size beci, giya MB beci ói zagói. Okay, sai. Number giya sai, number 7 sai. Bitch. B I T C H, bitch. Bitch hoó de kutti kuñir na, kuema. Ki hobo? Kutti kuñir. B I T C H, bitch. B I T C H, bitch. Mane ki? Kutti kuñir. Kutti kuñir. Buijjó né? Acá gorí buzí faijjó. Lóile arekkán sai, number 8. Number 8, blushing. Blushing. Ki hobo? Blushing. Blushing. Corom goron, mane corom goron de honó ekkán ham mazé. Shame. Shame eri de. Corom gorí dibare no. Shy eri no. S H Y, shy. Shame. S H A M E, shame. Edilla. Corom gorí dibare no. Ze honó ekkán ham mazé corom goron. Ca sui pya do honó ekkán ki goron? Ca sui pya do honó ekkán corom gorí dibare edilla. Lóile blushing ibáre B L U S S I N G, blushing, B L U S S I N G, blushing. Acá gorí buzí faijjó, number 9 sai. Number 9 mazé accurate, ki? Accurate, accurate, A C C U R A T, accurate. Really, eri no, edilla óde. Zine ki sóiyi, sóiyi honó ekkán. Meken tica zo honó ekkán, amme tagir honó ekkán sóiyi, meken tica zo honó ekkán sóiyi la bóle sólo de, buijjó né? Edilla. Okay, number 10 sai. Estimate. Ar beci sólo de estimate ibá. Antas gorí honó ekkán, kiyas gorí hoó de ibáre no. Ze honó ekkán hotár tuñí estimate gorí hoór. Ere hodún mot tuñí estimate gorí faribá né? Tuñí kiyas gorí faribá né? Hé? Faribá. Can you estimate how many is there? Ere hodún tuñí hoi faribá né? Estimate mane honó ekkán antas gorí, honó ekkán kemmen gorí, kemmen ke, honó ekkán kemmen ke antas gorí hoó de ibáre hoó de estimate. E S T I M A T E, estimate. E S T I M A T E, estimate. Estimate mane honó ekkán antas gorí, kemmen gorí hoó de ibáre hoó de estimate. Ki hobo? Estimate. E S T I M A T E, estimate. Acá gorí buzí faijjó hás gorí, onora no buzó de óile tuáñra hoiba. Ar in video in zattí lage te saiba, no lage te tar honno. It's not use. Somosya nai, tarla zattí lage te saiba. Ar añár loi contact goittó mone pase na, ar direction page zaire page mazé no goille WhatsApp mazé, WhatsApp asé de yián mazé no goille motto direction ar profile táki zaibo. Okay, onottú ziyán niki foto no foto loi foto loi fariba, ar ziyán lager hiyán fariba. Ar inshallah zane dutu gila inshallah zeddur fari heddur onore aston asé, añí ar onore respond goríyum, hás gorí. Video lamba ói zaibo de hoile añí onore ar fañs sar example no dim, to uzu, buijjó né, buk buk tuáñra onora banai félai fariba. Ar onora day by day fottín añára continue uçer, mogor onora mazé tákiba. Ar cúkuriya zara niki ar audience niki fáñti asé, ar tarare hás gorí heartily appreciate. Thanks for watching. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.